Ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi n wass n lǧemɛa, 29 nuvember 2024, attan ɣur-neɣ dagini d 10 qrib ɣer 4, 9h43. S lferḥ d ameqqran ad d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi kra isallen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt. Akka, attan d ass n lǧemɛa, ass-agi-nni d ass ureyyeḥ, bien sûr, di tmurt n Lezzayer. Akka di Tizi Wezzu ad d-nebdu imahat s lḥala n tegnawt i d-tettwalim akka ɣer deffir-i. Lḥala n tegnawt i d-tettwalim am akken yella wagu sennig temdint n Tizi Wezzu ar d asawen, ar la haute ville, lǧiha n Rǧawna, mais yettali, ur yettɛeṭṭil ara, normalement, ur yettɛeṭṭil ara ad yekkes, wa ad yuɣal d iṭij, d iṭij, iṭij i ɣ-yuqmen, i ɣ-yerwin. Bezzaf i iɛeṭṭel, bezzaf i iɛeṭṭel, nebɣa ad d-yewwet ugeffur, nebɣa ad d-yewwet udfel, surtout imi ara nẓer belli barrage n Taksebt, niveau-ines iṣubb mačči d kra. Wwiɣ-awen-id ttṣawer ussan-agi dihina, deg barrage n Taksebt i d-yettbinen belli iṣubb mačči d kra. Donc, neḍmeɛ, bien sûr, neḍmeɛ ad d-yewwet ugeffur, ad d-yewwet udfel. Ad wen-d-sekneɣ kra n les images akkagi n barrage n Taksebt, i ɣur rziɣ ussan-agi iɛeddan, muqlet, niveau iṣubb s waṭas. Aql-aɣ di novembre, lweqt ideg i d-yekkat normalement udfel, akkagi, ussan am akkini, novembre, cfiɣ-as-id acḥal d abrid yewwet-d udfel di teswiɛt akka am tikini. Donc, voilà, lḥala tṣubb. Deg barrage n Taksebt akka tettwalim dakini, ttbinen-d yexxamen iqdimen. Akka muqlet, umbeɛd le niveau ar wanda yettaweḍ zik, deg useggas 2019, yewweḍ armi d asawen-ina, anda tettwalim ayen atina rouge, yewweḍ ar dihina, armi yenfel ubarrage, qqlen ttserriḥen-as, ttserriḥen deg-s bac akken ur yettaṭṭaf ara, mulac yezmer ad s-yexdem un problème. Wakini, amek i s-qqaren, di yebrir 2019, ih, u 19 i d-yeḍra wayakini. Donc, muqlet tura dihina, ad nessemɣer les photos-yakini bac ad d-twalim mliḥ. Hata ar wanda yettaweḍ zik, hata, muqlet ar wanda yettaweḍ, anda gezment ttjurin ad asawen, ar dihina d abrid aqdim, wihin i d-tettwalim ar d asawen. Donc, iṣubb vraiment niveau n barrage Taksebt. Malheureusement, d tagi i d lweḍɛiyya tura. Heddren imahat ass-agi ad d-confirmin di leǧwameɛ, ma yella ad d-tili tẓallit, bac ad d-yefk Rebbi ageffur. Ici, ageffur, akken teẓram, yessirid lqaɛa, mačči yessirid kan lqaɛa, diɣenni iḥeggu-d akkit tiɛwinin, iḥeggu-d, ad yeḥyu tiɛwinin, ad yeḥyu ttejra, ad yeḥyu bnadem, bien sûr, ad isew, ad yessired, am netta, am iɣersiwen, am aṭas n leḥwayeǧ i yexleq Rebbi. Akken teẓram, kullec ddunit tebna f waman. Aman d laman. Donc ilaq ad nedɛut bac Rebbi, ncallah, ad d-yeqbel, ad d-iserreḥ i ugeffur dakini ɣur-neɣ, i tamiwin nniḍen anda uḥwaǧen ageffur. Ad d-iniɣ kan, nekni dakini acḥal d abrid nwala isegna ɛeddan, ad d-ccarjin isegna d ageffur, malheureusement ad ɛeddin, ulac, ur d-ttaǧǧan ara ageffur, c'est malheureux, akkagi i d lweḍɛiyya-nneɣ dakini. Ass-akini xedmeɣ-d ldirect kan akka s lemɣawla, nniɣ-as ilaq ad d-nawi kra n temsal. Ẓriɣ aṭas ur yebnan ara, mazal ur d-kkiren ara, ur tewwiḍ ara même pas 10. Ttwaliɣ tlata i d-ikecmen yid-neɣ, ad sen-iniɣ lɛeslama-nwen, umbeɛd wiyiḍ ad walin la vidéo-yakini, bien sûr. D acu i bɣiɣ ad d-awiɣ diɣenni, bɣiɣ ad d-awiɣ belli ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, yuɣal-d wawal ɣef lḥala-ines, lḥala n tedrimt, surtout n la JSK, yuɣal-d wawal i tikkelt nniḍen ɣef wayen yeɛnan ṭṭlaba. Ṭṭlaba 300 melyar, ɛla ḥsab akken i t-id-nenna, i t-id-yewwi uɣmis Compétition iḍelli, yenna-d belli takebbanit n Mobilis tenna-yas ur tettxelliṣ ara ṭṭlaba-yakini alamma texdem une expertise, une nouvelle expertise, axaṭer aṭas n les expertises i d-hedren. Donc voilà, Mobilis exige une contre-expertise tikkelt-akini, akka tettwalim dakini, 300 imelyaren n ṣṣentim. D acu i 300 imelyaren akini? Ahat nnefs, c'est des dettes fiscales et parafiscales, c'est-à-dire les impôts, akked diɣenni akked l'assurance. Donc, ddula, en quelque sorte. Voilà, donc Mobilis exige une contre-expertise, akka i t-id-yura uɣmis Compétition iḍelli. Dima deg wayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, dima aɣmis Compétition yewwi-d awal ɣef Buǧnan, préparateur physique n la JSK, iruḥ yenna-d iɣaḍ-it lḥal imi s-ssexṣaren lhedra, surtout imi s-tucin tayemmat-ines, yenna-ak nekk ur ttqbileɣ ara wayakini, yenna-ak xedmeɣ 20 n lesna, wwḍeɣ-d ar daki, la JSK, ad isel lehdur akkenni, yenna-ak ur ttqbileɣ ara. D acu kan, yenna-d, yeɛni, yewwi-d awal ɣef kra n yemyuraren, yenna-d ḥemmlen ad sehren, ad ɛeẓẓren, asehher s taɛrabt, aɛeẓẓer s teqbaylit, ad ɛeẓẓren deg yiḍ, au lieu ad récupéren mbeɛd mi ara xedmen, bien sûr, mbeɛd mi ara qedcen yid-s, surtout la préparation physique, c'est très important i terbaɛt bac ad taf iman-is. Yenna-d llan kra n les joueurs, donc am wakken ffɣen-as afus, ur yezmir ara ad sen-yexdem kra. Donc voilà, ttɛezziren, ttɛezziren, alors que ayaki ur ilaq ara ad d-yili. Donc d waki i d-yewwi surtout, donc Mass Buǧnan iruḥen tura. Tura yeqqel-d un autre préparateur physique, tprésente-t-id la JSK, wagi d Mass Cemmun. Donc yebda leqdic-ines normalement. Voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nini pour le moment ɣef wayakini. Ad balak awal ɣef temlilit i d-itteddun n terbaɛt n la JSK, d timlilit ara d-yilin, donc ass n sin, meḥsub s lazekka, ass n lḥedd, timlilit nettat akked la JS Saoura di Beccar. Di Beccar ara d-tili temlilit akini. Donc en déplacement ara texdem la JSK ar din ar Beccar. C'est l'occasion soit ad d-tawi les points, ma texṣer-d, yeɛni aɣbel nniḍen. Espérons que acḥal ay ur uraren ara, même niqal heddren ad yili un match amical iḍelli, taggara ur d-yelli ara. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, qqaren Ben Chixa ur yebɣi ara ad yexdem le risque, ad s-blessin ḥedd les joueurs-nneɣ, umbeɛd ad iḥṣel i temlilit i d-itteddun. Ɣef wayakini, donc, ur yexdim ara le match amical dakini di Tizi Uzzu. Teẓram yexdem match amical netta d terbaɛt n la JSK akked Paradou. Ifuk yiwen yiswi ɣer wayeḍ, ma ur ɣliṭeɣ ara, match amical, normalement, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ad t-jebdeɣ, ad d-nejbed les archives. Tiswiɛin ntettu, nekkni d imɣaren, ntettu. La neuvième journée, voilà, la 10e journée, match amical. Le match amical i d-yellan. Anɛam, d iswi i d-yewwi Mass Ouattara. Donc, ifi teḍmeɛ la JSK, imi ad s-yes ad yuɣal c'est un grand attaquant i la JSK. Voilà, d acu ad d-iniɣ. Balak ad d-nawi awal ɣef trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer i d-yekkan di les compétitions africaines. Lmuludya n Lezzayer terza ɣer TP Mazembe di Lkungu, anda d-tewwi match nul, ulac ar ulac, yella-d ass n ttlata 26 novembre. CRB di tama-s texṣer dakini deg unnar 5 juillet, sin yiswiyen ɣer yiwen zdat Orlando Pirates, l'Afrique du Sud. CRB, ad s-iṣɛeb tuɣalin, ma yella ad d-terbeḥ dihina neɣ xaṭi. CSC i yerzan ɣer Tunes, terbeḥ-d zdat n CS Sfax, yiwen yiswi ɣer ulac, c'est un très bon score, d lɛali-yas. L'USMA, pratiquement, yekrazin Orapa Pirates, Orapa Pirates, ur tettwassen ara mliḥ di Tefriqt, donc setta yiswiyen ɣer ulac. Tura ad d-nawi, nniɣ-awen-id JSK, JS Saoura ad d-tili ass n letnayen, d timlilit ara d-yilin ass n letnayen, 2 décembre, mačči 1er décembre. Dɣa la 11e journée, azekka ad turar Lbeyyeḍ akked l'US Mustɣanem, Magra akked Lmuludya n Wehran, l'USM Xancla akked Aqbu, l'Olympique Aqbu. L'Olympique Aqbu, i lḥala-ines tineggura-yakini ur tessefraḥ ara. Xas akken ils sont toujours bien classés, hein. Umbeɛd ass n lḥedd, ad turar Sṭif akked Lmuludya n Lezzayer, CRB akked Cclef à huis clos. Niqal JSK ara yuraren d CRB à huis clos, atan, lḥemdullah, teɣli-d di Cclef, CRB ASO Cclef, à huis clos. Ass n lḥedd ara d-tili takini, ass n letnayen ad d-tili temlilit gar la JS Saoura akked la JSK, l'US Biskra akked CSC, l'USMA akked Paradou. Voilà, mazal ur d-ffiɣen ara, ɛla ḥsab akken walaɣ, ur d-ffiɣen ara yismawen n les arbitres, ad ten-nwali, balak akka tura ffɣen-d, ma ffɣen-d, ad wen-ten-id-nefk akka srid. Normalement ad d-ffɣen ass-akini, normalement ad d-ffɣen les noms des arbitres. Surfet-iyi. Mazal ur d-ffiɣen ara ismawen n les arbitres, normalement ad d-ffɣen ass-akini, axaṭer azekka ad d-ilin les premiers matchs, la 11e journée. Donc, normalement ad d-ffɣen. Surfet-iyi kan, n'arrive pas ad d-ssaliɣ, ad d-ssaliɣ. Ulac, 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 ulac. Ulac. Ulac, pour le moment, ur d-tefki ara la ṣṣef neɣ la commission yettabaɛen, donc l'ANFP, balak l'ANFP, ad nwali le site n l'ANFP, ma yella, non, fkan kan programme complet de la 11e journée. Mazal ur d-fkan ara ismawen n les arbitres. Donc, mazal ur d-fkan ara ismawen n les arbitres. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ di ṣṣbeḥ-agi, akka ciṭuḥ, ad iniɣ syin-agi, mačči d sin, d agu, d agu yellan, ur ẓriɣ ara, balak d win i d-yettaddam, i ixeddmen akka. Ad iwet, ad yuɣal ur ssmana i d-iteddun normalement, normal, bien sûr, ad d-yawi yid-s ayen lɛali. Tarbaɛt la réserve, nettat texdem match nul dihina di Beccar, sin yiswiyen ɣer sin, akka tettwalim dagi, si la JSK. Malki yewwi-d iswi amezwaru di dqiqa tis 15, akked Guellati di dqiqa tis 50. Voilà, Malki d yiwen n umyurar, isem-is deg umrar, yettawi-d lḥeqq-is, le but-ines. Un très bon attaquant, am netta, am Axrim, ilaq Malki diɣen ad tili di l'équipe senior, bac ad d-ibin, imahat ad yuɣal, imahat ad yuɣal, c'est un bon attaquant. Faut pas oublier, aṭas i tettun belli, amek i s-qqaren, Pelé. Pelé meɛrufen, joueur, un attaquant exceptionnel, un buteur exceptionnel, amyurar exceptionnel i ddunit, yurar 17 n sna di leɛmer-is, une finale de Coupe du Monde, sa première finale de Coupe du Monde, yurar-itt yesɛa 17 iseggasen di leɛmer-is. Donc, lḥaǧa n temẓi di lfutbol ur tesɛi ara lmeɛna. Lḥaǧa n temɣer diɣen ur tesɛi ara lmeɛna. Xeẓret Ronaldo, amek 38 n sna, et pourtant ur yettraṭi ara les buts. Donc, ilaq imdanen, ilaq ad xedmen leḥsabat i temsalt-agi n surtout Ben Chixa. Akken teẓram awal d-yenna, i d-yewwi ɣef Axrib, Leḥlu Axrib, ur ilaq ara ad d-yawi awal am winna. Donc, meẓẓi d ṣṣeḥ, twaliḍ meẓẓi, mais tinufa-s meqqrit. Wakini. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel ad d-nawi kra n ttṣawar akkagi, à caractère social, divers, et cetera. Tanemmirt, wa d-nesɛeddi la publicité-nneɣ, attan la publicité-nneɣ ɣur-wen. Tanemmirt, wa d-nesɛeddi la publicité-nneɣ, attan la publicité-nneɣ. Tanemmirt, wa d-nesɛeddi la publicité-nneɣ. Surfet-iyi, ur rriɣ ara ddehn-iw belli yella le son i d-ikeččmen gar-aneɣ, yesxerb-aɣ le direct i tikkelt nniḍen. Cawlini. Ad tt-neḥbes kan da. Ad d-nuɣal tameddit, balak ad d-nexdem en direct tameddit. Ma tura, ttwaliɣ ttɛeddan-d publicité, publicité dihina. Ad d-nesɛeddi la publicité-nneɣ, umbeɛd ad d-nuɣal. Tanemmirt. Neggar-d di tikkelt nniḍen akkagi tiɣri-nneɣ i lemɛawna n la chaîne-nneɣ. Ayɣer? Ayɣer? bac ad naɣ ttawilat lɛali, isi win i d-nxeddem leqdic lɛali. Ma llan ttawilat lɛali, ṣṣun ad itteddu mliḥ, ad d-nettawi des images, nebɣa même ad nconstituer une équipe akka de bénévoles, de collaborateurs, ad ten-nettɛawan akken ad ɣ-id-ttɛawanem, ad ten-nettɛawan, ad ttdeplasin, ad ttawin les vidéos, ad ttawin des images, ad ttawin des témoignages. Nekkini tura ur zmireɣ ara ad xedmeɣ leqdic-agi-nni. Nniɣ-as llan kra imɛat ad ɣ-id-ttawin d nutni, ad sen-nettxelliṣ les déplacements, ad ttruḥun ad ɣ-id-ttawin déplacement d lfaḍur-nsen, wa d-ɛiwnen la chaîne ara wen-id-ittawin isallen d wayen iḍerrun un peu partout dagini di tmurt-nneɣ, surtout dagi di tmurt n Leqbayel. Nettawi les entretiens, nessemlil les artistes, imedyazen, imyuraren, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n leqdic. Mais mebla lemɛawna, ur nezmir ara ad nexdem lḥaǧa-yagi. Donc ad qqiment kan des idées à notre niveau, ma yella ulac lemɛawna. D ayen i d-neqqar, d lɛali ad d-ɛiwnem par un virement neɣ un mandat, un mandat poste ɣer l'adresse ara d-twalim, neɣ un virement par CCP. Voilà, neɣ lbanka CCP, ça dépend akken yebɣa yiwen, ayen yenwa, ayen yenwa, mreḥba yes. Umbeɛd s wayenni, ad nesdakkel akk les moyens-nni, ad nehder les collaborateurs-nneɣ, ad sen-nettxelliṣ les déplacements, akka wen-nniɣ, ad sen-nettxelliṣ lfaḍur-nsen, nutni ad d-ttawin leqdic ara ken-in-yessawḍen mebla leɛtab. Ayakini, les dons di la presse, mačči d nekk i t-id-yesnulfan. Le Monde Diplomatique, Mediapart, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n les médias occidentaux ttɛawanen les lecteurs-nsen, ttɛawanen-ten s les dons, les dons-nni ttekksen-ten-id di les impôts, donc ttɛawanen, pourtant c'est des entreprises, parfois rebbḥent, mais lemɛawna-nni ttaken l'indépendance i lmédia-nni, anda ur yuḥwaǧ ara ad d-isawi les publicités sya u sya. Donc yezmer ad yexdem en toute indépendance, ur ttkukra ara yiwen ad as-yekkes la publicité. Nekkni la la publicité tella, la lemɛawna. Donc llan wid ara d-iɛawnen ɛla kulli ḥal yiwen n zzman, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, ur ten-ttuɣ ara, ur ten-ttuɣ ara, ɛawnen-iyi-d. Melmi kan diɣen i tewweḍ-iyi-d yiwet n lemɛawna, ad sen-iniɣ tanemmirt, voilà, wid akk ara d-iɛawnen, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Donc voilà, ad wen-id-sɛeddiɣ une dernière fois le message-agi-nni, l'appel au don. Tanemmirt. Fuck what you say. Yeah, I'ma do shit.